Ассалому алейкум, улан тақсыр қандай? Мына кейбіз. Бүтті қалды ұша башты. Бұйырса мұна ана кіргішті дарушқазын ара тұрдым. Бияқты дарушқалар мұнда олды. Бейлерге кезіліп салынады. Бияқ кеткен дарушқасы мұнда олды. Байдылдар қойылып қалды. Семет керек бізге. Срочно, біз төрт қап. Төрт қаптай семет керек та. Берді мешіттің ішінде байланысты төрт қап семет бар екен, ошоны алдындық. Анан кескенге алмазын диск керек. Эметсе акча которуп койсоңуз мен өзүм алып алам. Анан бизге тыйын которуңуз. Балдарга да бизге тыйын керек болот. Бардыгын артын замок кылабызбы? Биякта кечээ семет жетпей алган. Анда туалеттин дарушкасы менен бир кириш дарушканы азыр бүтүрөбүз.